Bona bashukunyiswe yile ndawo ethi siyajuluka. Bagqiba ngonyuluka. Khange bajonge okulandelayo emvani kokunguluka. Kanti eyona vesi enye indawo ethethwa apha yile vesi yindawo apha kundulukelwa khona. Apho uThixo athathe khona abantu bakhe ubasendaweni. Ubasusa kule point abasa kwenye point. Ngoba ndibhaqa phela mzalwane akafuni usuka kula ndawo ngoba uva indawo uva izinto zale ndawo. Kanti uThixo ahlele emazulwini baba ubona le ndawo uhleli kuyo yindawo enkulu. Suka, suka. Ibhaqiwe. Ibhaqiwe. Abemhlaba ibhaqiwe. Okokuba ikhamba sikaThixo nifuna usuka kuyo. Anifuni ikhamba sikaThixo ezanisa kwindawo apho khona kukho isikoleko nezikolo zikaThixo. Yikho neminyaka anisuka kuyo. Sukani kwezi ndawo nihleli kuzo. UThixo unisuse emgcobhozeni. Unisuse edakeni uThixo. Unisapho kukho intliziyo. Nisuswa ngumntu. Nisuswa nguThixo ngomlomo kaMosi. Mamelani uMoses uYesu Kristu. Mandibulise kumongameli weli bandla, ndibulise abefundisi bonke, ndibulise iimongameli zezi fellowships, ndibulise bethuna wonke umntu olapha egameni lomfeli, egameni lomfeli uYesu Kristu. Amen. Yonke lento bendinayo enhliziyweni yami iphume ngexesha ndicula le ngoma. Ngoku ndisuke ndaswela into othetha. Kulilishwa ke ukuba ngumntu ongutata, ngoba kufuneka uphakame kuphakame wonke umntu. Kodwa ke kule ncwadi yeNyumeri kwesizahluko seshumi lamqolo ke wa-59, 29 ndishiywa sisiXhosa nakumsho umndeni wam. Ke thina okanye thina Siyanduluka. Siya apho kuYehova ebesithembisile ukuba wosisa khona. Hamba nathi. Xa kusanda uqala esi sahluko, uThixo ubanika mfundiso kuye umthetho wokuba benza amaxilongo abe mabini. Ngoba aba bazalwane mhlawumbi mandiqale kule ndawo bahamba phezu komnqophiso woyise noThixo. uThixo owayethe koyise nzakunithwala naphina apho niya khona. Aba bazalwane fundisa uMatya bahamba phezu kwalo mnqophiso. Ubungozi ke bomnqophiso ukungena emnqophisweni sine excitement yokungena emnqophisweni, singayazi okokuba emva komnqophiso okanye xa sithabatha umnqophiso sithabatha ntoni? Njengamarhale xa nalapha eJenzwane kwiveki ephelileyo abazalwane balapha ngomdlomkhulu mamumfundisi uMatya bebesithi ndithathe Thixo undibeke nakoluphi uluhlu apho ufuna undibeka khona, bengakhange bacele mfundisi uMatya okokuba ubaqalulele okokuba le nto ingumnqophiso ithetha ukuthini. Kodwa abo bazalwane mfundisi Sokoyi bahamba phezu kwalo mnqophiso phakathi kwentaba yeSinayi nelizwe uThixo athe uyabathwalela kulo kumihlango emnyama phakathi kwentaba yeSinayi nelizwe uThixo ebethe uyabathwalela kulo kumihlango eyoyikekayo. Yile nto bacenga lo mfo okokuba hamba nathi, kodwa apha ekumcengeni bathwele ithemba lokokuba ebethe uThixo, ebethe inkosi enkulu asithabatha umnqophiso kuhlala sivanga okokuba utheni naye uThixo. Ihlala phansi ngelithi. Siyandoloka bazalwane, siyandoloka, siyandoloka, futhi asinduluki nje bamajisi, asinduluki nje, siyaphuthica betshilo okokuba sawuyakhona, ngoba into eza kusilimaza kulo nyaka mamurhubu, into eza kusilimaza kuhamba nje singahambi njengoba uThixo betshilo, sakulinyazwa loo nto. Siyanduluka, siyanduluka, ndiyayeka, ndiyayeka, kodwa yeka ngelithi zalwana urhatya, yeka ngelithi masikhangele nokutsho kaThixo, siyabhenako ngasizawuqenga unyaka funzumatya, masikhangele ukutsho kukaThixo, utsawutshoku siqulathe loo nto, nokuba ihlabathi lisibeke kwephini ndawo, nokuba ihlabathi selihlekisa ngathi, kodwa simane sisithi ebethe uThixo. Nebalulekileyo apha, nebalulekileyo apha kum, into endiphume nayo, into yonke ethethwe ngaba bazalwane, into endiphume nayo, ndiphuma nale ndawo ithi apho uThixo ebethe uyosibeka khona.